Lote, payag ka ba maghiwalay si mama at si papa? Dele. Bakit? Balik namin papa. Okay. How about Liam? Sugot ikaw? Bulag mama papa? Bulag papa. Sugot ikaw? Oo, diri. Oo. Nye. Kaya naman? Bulag papa. Kaya naman? Tapos bulag mama. To. Di ba lablab ni mo mama papa? Ha? Oo? Oo. Lamok. Matugot ngayon ikaw. Lamok. Lamok ka na mama. Nak, matugot di ikaw. Tugo. Nye. Ikaw, Chay?